кезекті футбол жанкүйерлері ордабасы және қайрат арасындағы ойын санаулы минуттардан кейін басталады. Үшінші турдың орталық ойыны Шымкент қаласында осы орталық стадионда өтетінін айтайын. Ордабасы және қайрат. Бәрі қара бұл қап-қара Шымкент көшедегі шара бара бар еге жетеді бізді шеттеттет как будто шеттелдейді. Бәрі қара бұл қап-қара Шымкент көшедегі шара бара бар еге жетеді бізді шеттеттет как будто шеттелдейді. Усеп, здесь бізді комп спейн көзде оңыз, ты оңыз, ты оңыз. Здесь бізді комп спейн көзде оңыз, ты оңыз, ты оңыз. Салам, салам, мест тут городок. Северо-восток колос полностью, полностью, центр область. Салам, салам, всем микрорайон. Полностью, полностью, полностью. Везде чистота, старолад, тендер дега. Конкурсы полностью. Шел до первого ампуса, тендер кулак сап. Пул хип-хап, моно мне наша. Так, шумный мест, шум, жеребтейн. Эй, шум сайт, ты.